Cet homme a remarqué que son chien l'observait chaque nuit, puis il a découvert une vérité qui lui a brisé le cœur. Cet homme a acheté un chien de compagnie dans un refuge et a pensé que c'était la meilleure solution pour l'aider. Au refuge, il a finalement choisi un Golden Retriever qui avait été abandonné. Et au départ, toute la famille adorait le chien, c'est un succès. Mais ensuite, peu à peu, son maître a remarqué quelque chose de très étrange, c'est ce chien. Chaque nuit, lorsque son propriétaire allait dormir, le chien attendait devant la porte sur la barrière et le regardait dormir. Les propriétaires pensaient donc que c'était normal vu qu'il était nouveau dans la famille, mais au fil du temps, il n'a pas arrêté de jamais dormir la nuit. Inquiet, le propriétaire a donc emmené le chien chez le vétérinaire. Mais le chien était en parfaite santé. Il est donc retourné au refuge, là où il avait été abandonné, et a découvert une vérité qui lui a brisé le cœur. Le chien avait été abandonné seul durant la nuit. Beaucoup trop triste.